Olulusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlwanje. This gavel of this G20 summit formally closes this summit. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze uphawu lokunikezela ngobunkokheli be-G20 kwiMelika kusuku lokugqibela lwengqungquthela yeenkokheli ze-G20. Ngendlela esijabule ngayo. Zikhona izimo la ebezinzima khona for 15 years uma ucabanga kuneyingane nje sayizala ezingawazi nokuthi ayenjani amanzi uphuma empompini. Yimincili kubahlali bakwaHlathi phansi kwesithili sasothukela KwaZulu-Natal emva kokuba bade banamanzi acocekileyo ekugqibeleni. Kwezemidlalo iqela lajika kwi-semi-final nyakenye iStellenbosch FC lifike ngawokugqibela labetha i-AS Otoho yase-Republic of Congo kumdlalo wokuqala ka-Group C we-CAF Confederation eDanny Craven Stadium eStellenbosch. Molweni Mzontsundu ngolusuku lokugqibela lwengqungquthela yehlabathi singonondaba belijelo sesingxamile kaloku kuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze uphawu lokunikezela ngobunkokheli be-G20 kwiMelika kusuku lokugqibela lwengqungquthela yeenkokheli ze-G20 ethetha ngobongameli boMzantsi Afrika kule mbumba uthi isizwe sibeka izinto ezingundoqo eAfrika ukanti amagosa oMzantsi Afrika kulindeleke ukuba nikezele ngezibhengezo ze-G20 zika-2025 kwigosa lozakuzo lwaseMelika kule veki. This gavel of this G20 summit formally closes this summit and now moves on to the next president of the G20, which is the United States, where we shall see each other again next year. Ngaphandle kobukhazikhazi kunye nomsitho ngexesha lonikezelo ubunkokheli be-G20 ngoku buza kuchotshelwa yiMelika ukusukela ngomhla wokuqala kweyoMnga uDisemba ke ngalamarhanuka. Ukunikezela kwesibhengezo kulindeke kuba kwenzeke kule veki ePitoli. Kwintetho kamongameli yokuqongqotha ingqokoqo uchaze ingqungquthela ye-G20 njengondoqo kumxholo weAfrika. This opportunity for prosperity in the 21st century lies in Africa. Harnessing that opportunity will require a rather strong partnership between Africa and the G20, and indeed between Africa and the rest of the world. Umongameli uthe i-G20 akukufakana nje imilomo kuphela koko lumanyano phakathi kwamazwe e-G20 nabemi bawo. Agreement on a declaration during this summit demonstrates the value of the G20 as a forum that can facilitate joint action on issues of shared concern. Shared concern not only for the leaders, but shared concern for the peoples of the world. Ukabongoze amahlakani e-G20 ukuba asebenze ngokukhawuleza ukuqinisekisa ukuba izibhengezo kunye neenjongo zophuhliso oluzinzileyo ziyafezekiswa. Njalo umphathiso wemicimbi namazwe angaphandle nentsebenziswano uRonald Lamula uthi abakafumani nelinye ilizwe elisesikweni kwiMelika ngokuphathelene nokuthabathela kuyo amagunya wokusindleka ingqungquthela ye-G20. uLamula ugxininise ukuba eli lizivulile ingcango zalo kwelisebe ukuba likwamkele ukudibanisa intloko mayela neengxoxo zokunikezela ukusindlekwa kwe-G20. We remain open and available at an appropriate equivalent level at the DERCO offices. We are very open to that communication, and it's up to them. From us, the ball has moved. We're done. So it's up to them. If they want to come, we were available and we're open, and an equivalent ambassador will do the honor.
Umphathiswa wezezimali u-Enoch Godongwana uthi kunyanzelekile i-G20 isindleko kwelinye ilizwe yaye ukunikezelwa kwayo ngumsitho nje kunjalo nje. OkaGodongwana ukwabethelele ukuba iMelika iza kuyisindleka i-G20 ngokufanelekileyo ngomhla wokuqala kweyoMnga ukutsho ngoDisemba nokuba bakwamkele okanye abakwamkelanga ukunikezelwa kwayo. This is a rotational issue. A handover is merely ceremonial. The Americans from the 1st of December effectively become the president of the G20. Ke usomaqhuzu we-SABC uNomsa Jabedi uphefumle ngelithi nanjengeziko losasazo loluntu ebelisindleke ingqungquthela yeenkokheli ze-G20 uluntu lweli ngokwehlukana kwalo luyiqaphele impembelelo namandla weliziko. For us to distill in those languages to ensure that South Africans have a common understanding and that they are very much aware of what has transpired in this very global gathering and what does it mean to their own lives. Ukanti ke kubalulwe ukuntama kwe-SABC kwinjongo yayo yokuxhobisa, ukufundisa nokonwabisa neyokwakha isizwe esizinzileyo kwinkululeko de yayisasaza lengqongqothela ye-G20 entsukumbini ngeelwimi ezisesikweni kweli ezili-12 kuquka nangolwimi lokuthetha ngezandla. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Iqukunjelwe ngokusesikweni ingqungquthela ye-G20 eRhawutini namhlanje nanjengoko abathunywa belishiya eli abahlali kwindawo ezingqonge iNasrec baphawule ngokuba ibithetha ntoni kubo le ngqungquthela ezintsuku zimbalwa zidlulileyo zizise utshintsho olukhawulezayo ukususela kuphuculo lonikezelo lweenkonzo ukuya ekuqinisweni kwezokhuseleko. Abanye bayazibuza ukuba olu tshintsho luza kuhlala kusini na. Fika yadlula ingqungquthela ye-G20 yashiya imibuzo kubahlali yokuba ifuna kuba yintoni nalento emva kokuba bebone kucocwa wena zidalato imingxuma ezindleleni yancitywa indawo ekulahlwa kuzo inkunkuma ngongekho mthethweni zambhuluswa kwaphithizela amapolisa kwayilonto konke kulungiselelwa kufika kwenkokheli eziyinxalenye ye-G20. Infrastructure-wise, since the G20 has came, they're painting our roads. Bavale leza ehlahla ngama decoration bayatshala. Even the robots, they fixed the robots. Some of the robots weren't working. I think G20 affected us positively in our neighborhood because now it's clean. Via noise, it wasn't that bad. Bambi bathi bayivuyela impucuko abayibonayo besithi kuyabonakala kona kuba urhulumente unako izigalo zakhe ziyecace xa kuza kuba nengxikela yomsitho. Kwahlaziyeka ithemba kwabanye besithi ngathi utyalo-mali luyeza ngokwezokhenketho. I hope it's going to bring some changes to the youth and create more opportunities for us to grow as humans, you know. Abanye abahlali bayacaphuka ngurhulumente wabo ngelithi akabaxabisanga yazi uyakwazi ukuzithandisa kwindwendwe kutsho kubekhelekele kodwa bashiyeke belambatha kwinkonzo. Uthi abakubonileyo ingangapheleli kwi-G20 babone kucocwa kulungiswa indlela ingangafakelwa ne-humps ukuze abantwana babo bakhuseleke kwimoto. Osomashishini basekuhlaleni bathi bamfimfithile noko ngobukho bendwendwe zangaphandle abanye bathi bacaphukile luvalo lwendlela kunjalo bonke bame kwikona ethi kusakupheleka nge-G20 bazawuqhuba bewubonela umahluko kusinina. Ukanti ke nezulu lizibalilwe lathi ndikho kusasazo ngqo lwe-G20 leliziko ukanti abanye besibenodlwano ndlebe nabo nge-G20 bonwabise ababukeli bethu ngolu hlobo. We're joined in studio by African expert Dr. Sithembile Mbete, also an executive director, Public Affairs Research Institute. Dr. Mbete, thank you so much for your time. The opportunity. I think firstly, just cooperation, actually implementing and actioning the African Continental Free Trade Agreement, which look at that. The thunder. We've been saying that it's raining so much in Johannesburg. Even nature agrees with us.
Bulele ngexesha lakho khasele undichazela into bana le ngqungquthela ye-G20 kuthethwa ngayo ithetha ukuthini kuwe? I-G20 I've heard abantu bathi G20 benga understand ukuthi kwenzakalani nge-G20 ngisitshela ukuthi mhlawumbe ama-gangs ayi-20. Kwalapha ezindabeni abahlali basezengcukana kuqoboqobo bakhalazela imbuyekezo yomhlabo ngoku masikhe sithuma umntwana evenkleni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama ikomiti yesikhawu yepalamente nesekelwe ukuphanda izityholo zorhwaphilizo nobukrelemnqa esipoliseni kulindeleke ukuba iqoshelise iinkcukacha zokundwendelwa iziko loluleko iRhosi Mampuru ePitori kule veki nalapho kuvalelwe khona uVusimuzi Kurt Matlala noza kujongana namalungu epalamente. uVusumuzi Kurt Matlala ngusomashishini owaziwayo nowabanjelwa ukuzama ukubulala. Igama lakhe sele likhanganyiwe amatyela amaninzi kwikomiti yesikhawu yepalamente kuquka ikomishoni kaMadlanga. Ngenxa yovalelo lwakhe amalungu epalamente aza kuya kuye kwiziko loluleko iRhosi Mampuru ukuva ubungqina bakhe. In terms of security, it's a secured facility. Would of course coordinate and collaborate with the Gauteng security cluster, including the traffic and police. Kwiveki epheleleyo inhloko yabasebenzi kwiofisi yomphathiswa wesipolisa uCedric Nkabinde iye yafumana umyalezo ogrisayo kumnxeba wakhe. I received this message from Paul O'Sullivan. Yeah. Get ready, you lying crook. I am going to make sure you spend some years in prison. You were bribed by Mkhwanazi and Mabula. Now you will pay for your crimes guaranteed. Amalungu ale komiti nawo avakalise inxalabo yabo ngokhuseleko. We bear a responsibility to protect the witnesses that are assisting the work of this ad hoc committee. This is not the first time that Paul O'Sullivan has sent such messages. There's a PMG recording when the police committee sat, I think it was in 2018, and he sent a similar message to all the MPs. It's scary to think that Mr. O'Sullivan is sending messages right now in this committee, compromising all of these members in this committee. We've heard enough about this man intimidating people, running the show alone, putting his hands where he doesn't qualify to put hands. He must come here. Iinkcukacha ezithe vetshe ngohambo lwamalungu epalamente ukuya eRhosi Mampuru ziza kuqosheliswa kwintlanganiso yale komiti ngoMvulo. Abahlali bakwahlathi phantsi kwesithili sasothukela kwiphondo laKwaZulu-Natal bade banamanzi acocekileyo ekugqibeleni emva kokuba kuqenqgeleke iminyaka kukho ingxaki yamanzi kuchithwe izigidi zerandi ukulungisa ingxaki yamanzi kulo mmandla. Imiphakathi yasemakhaya esifundazweni ikhahlamezeke kakhulu ngokungasitholi isidingo zomphakathi. Yize sekuphele iminyaka eyevile ema-30 kwabusa uhulumeni wentando yabantu, isemningi imiphakathi engenawo amanzi ahlanzekile. Ngesikhathi umengameli wezwe esingethe imbizo lapha othukela ngo-2023, izakhamuzi zazwakalisa ukukhathazeka ngokungawatholi amanzi ezindaweni eziningi ngaphansi kothukela. uZandile Khanye usehlale lapha eminyaka usezokwazi ukuthola amanzi ahlanzekile ngemuva kweminyaka. Hayi bekukubi kakhulu ngoba besingawatholi namanzi okuwasha sihambe sophosa ibhakede lapha sabe nokusogaladela phakathi. Ngendlela esijabule ngayo zikhona izimo la ebezinzima khona for 15 years umucabanga kuneyingane nje sayizala ezingawazi nokuthi ayenjani amanzi ukuphuma empompini. Ukwentuleka kwengqalasizinda kuhlonzwa njengenye yezimbangela yenkinga yamanzi. Uhulumeni kazwelonke ufake imali engango-30 million randi ukuletha amanzi kule ndawo. Sasinayo impendulo ethi
uma sithi sifuna ukubalethela amanzi la ngeke afike lamanzi fanele siyolungisa isource lapha eqhamuka khona sikwazile ukucela imali kuhulumeni omkhulu wasinikeza imali ukuthi sikwazi ukulungisa isiphehla amanzi isource lapha amanzi esuka khona le ndawo ile kuvukeni sesiyilungisile ke amanzi asemaningi ngokwanele ingake sekwazi ukuhamba azafike ngisho kwa-36 yona wathi yokugcina ela iAlfred Duma zilinganiselwa ku-15,000 zakhamuzi ezokuhlomula kulomklamo. Iziphathimandla zithi ziyaqonda ukuthi zisekhona izindawo ezinenkinga yokunqamuka kwamanzi kepha iyalungiswa lenkinga. NginguSimphiwe Makhanya, uzindaba ze-SABC. Isebe lezembuyekezo yemihlaba ligxekwe kabukhali ngenxa yokulibazisa kwabo ngenhlawulo yamabango emihlaba. I-ofisi yekomishoni yokubuyiselwa kwamalungelo emihlaba ibe nodlwano ndlebe nabahlali bengingqi yasezingcukana kuqoboqobo eMpuma Koloni malunga nengxaki yolibaseko lwale nhlawulo kwaye isebe livumile ukuba lijongene nengxaki. Abahlali basuswa kumhlaba wokhokho babo babekwa kwiindawo ezahlukeneyo kuba kuza kwakhiwa elidama. Ukanti abanye babantu balommandla basuswa ngenkani ngeminyaka yo-1960s phantsi kwemithetho yengcinezelo. Imizi engaphaya kwama500 yafaka ibanga lomhlaba kwiminyaka esondele kuma-30 edlulileyo, ze ibanga labo laphunyezwa ngo-2023. Kodwa uninzi lwezontsapho azikafumani inhlawulo yembuyekezo ngelahleko yazo. Asixolanga nalezi ndlela bazivezileyo zintsha, asiyondlela ezisixolisayo tu kuba kaloku zange izinto zithethwa apha zento yoba abantu bafuneka babe bane-PTUs bane-title deeds banentuntuni zange ithethe ke ngolo hlobo. Kwathiwa abantu abachithiswayo imizi yabo bafuduswa mabazoklima, bantu bazawuklima ke ngokolo hlobo. Ngoku inhlale bayivezileyo iyabahlukumeza kabantu. Majority yethu asiyithembanga ngoba kaloku elibango lisayinwe ngo-2023 ngoSeptemba, imali iapprove ngo-2023 ngoSeptemba ngumphathiswa uThoko Didiza. Ngo-2025 ngoku 2 years imali iapprove ukuthi abantu bababhatala. It means yonke le process le ingaphinde start another 5 years abantu bengabhatala. That's my personal view ukuthi another 5 years abantu bazabe bengabhataliki. Isebe lijongene nemiba yemihlaba lithi sele liqoshelise amabango angaphaya komyinge wama-90 kuzwelonke. Eli sebe likwathi lenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba lihlawula onke amabango aseleyo. Amabango wabo ngawemali, engawemali nje zii-communities ezinkulu, and bezi communities ezinkulu nje abafuni into basibhatale imali sifake kwindlu eyodwa, bafuna laa ndlu nicalucalule nibhatale aba bantu bayi-100 nikoleke ii-accounts njalo njalo zabo bonke abo bantu. Ingingqi yaseSarabhatman yeyona inamabango amaninzi angekahlawulwa eMpuma Koloni. Isebe lithi liceba ukongeza amagosa naza kuthi ancedise iphondo leMpuma Koloni ukuba liqoshelise amabango aseleyo. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Ukanti njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Hlangani. Sandile, sikwamkele sibulele nangexesha lakho. Khawusixelela usiphathele ntoni namhlanje? Ukuba ungumuntu obhuka i-flights njengokuba i-prime time okanye ilixesha lokugoduka sihambe sibheke emakhaya okanye ubhukishela abantwana bakho i-flights, kukho amagama amabini efuneka uwalumkele xa ungena kwezi websites sibhukisha kuzo ezi flights. Ligama elithi exclusive discount okanye membership savings. Ithethe ukuthi loo nto leyo ke zii-booking agencies ezingekho mthethweni ubukhulu becala, ngoba uzawuthi xa ungena phakathi kwisite yala booking agency still udibana namagama athi limited sites okanye in demand. Baya kungxamisa ukwenzela okokuba ugxabhagxabhise uyibhuke le flight yabo, kanti ekugqibeleni bakwenzisa lento kuthiwa yi-secret subscription. Ungena emgibeni ngolo hlobo. Bazawuqaphela okanye bazawukhumbula abantu ababhuka i-flights ubukhulu becala ukuthi xa ungena
kwi-website ye-flight leyo ufuna ukuyibhuka uzawuqaphela ukuthi zi-expensive eza flights kuba ke ileli xesha le-festive season. Kodwa xa ubhuka through i-booking agency zi-cheap. Into ebangela uba mazibe cheap okanye zifikeleleka kukuba bona benza imali ngale nto sithi i-subscription. Uzawukhumbula ukuthi ke xa ubhuka le flight ufaka igama lakho, i-surname, i-ID number kwakunye ne-email address yakho. Bakuphushela ke ukuthi mawuyokwenza le nto kuthiwa yi-check out. Immediately xa uchecka out kulapho khona ungene emgibeni we-subscription. Ubukhulu becala ke nento enzima kukuba akuphumeki kule subscription, but into ofuna kuyenza ukuze uphume kule subscription kufuneka ukhanselishe i-bank card yakho kwenzela ukuba i-bank ikunikeze elinye ikhadi. Ngenxa yexesha ke Lisa mabanilandele ku-TikTok kakhulu kulapho ingxoxo iqhubeka khona ngale secret subscription. Nkosi kakhulu Sandile, sibulele ngexesha lakho. Kwezemidlalo, iqela elajika kwi-semi-final nyakenye iStellenbosch FC lifake inqaku ngomzuzu wokugqibela libetha iqela lase-Republic of Congo i-AS Otoho ngenqaku elinye eqandeni kumdlalo wokuqala ka-Group C we-CAF Confederation eDanny Craven Stadium eStellenbosch nangababalengwe alomdlalo. Akabonakalisi ukungcama pha ngasemva. Stellenbosch nathi ibhola bayicenga bayithumela phezulu ezikwenkwezini. Bayithumela phezulu ezikwenkwezini le ibhola. Khoneza yeka le ibhola. Bola enhle kwelacela ngaphesha pha yafika phezukwayo bayiyeka phumela ngaphandle bayikona kick. Kona kick yesibini efunyanwa liqela le Otoyo City. Shaba kahle ibhola ecangwa kuThuram eStellenbosch. Thato Khiba aphinde ibuyela kwakuye le ibhola. Wayifaka phakathi ebhasini. Kopito! Special grab ngomsuzo wokugqibela. Wena ke-10 ngomsuzo wamashumi ayithoba nesithathu umsuzo wokugqibela. Ukusuka kwala bhola kusentalana uzothi uzobambe kwanele. Kodwa uzoxhomekeka Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ningalibali ke ngomso ukuba ziyabuya kwakho ezindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi.